Papasaman membalik kaos, kaos dipakai ke tampek rami. Ikolah para sayan anak kos, aki bulan santung indomie. Lawak bada lawak pantau, kaduonyo masuk ke luka. Lah lamo pai marantau, nan idui indak jo berubah. Bantai kambiang untuk akikah, tengah hari makan cimangko. Kawan samo gadang lah bima nikah, nan awak masih joman jomblo. Ba itu bana suara hati anak mande. Nan badan lai teragak pulang, nan hati lai takana kampuang. Pai marantau teragak pulang, namun kapulang sulit dijangkau. Dek karena perjuangan alun maksimal. Rindu jo mandeh tapaso ditahan, taragak jo ayah tapaso dipandang. Doakan dinai ayah jo mandeh. Salamai anak mandeh di rantau urang, berhasil anak mandeh di rantau urang. Kok lai kata bangki batang terandam. Nan pasan mandeh, indak ka pernah dene lupokan. Siang ka jadi tungke, malam ka dipakalang. Lai dene taragak pulang mandeh. Namun untuang sadang di alun kalombang. Baa pun denai kalarui di rantau, nan kampung tetap ka denai jalang. Hujan ameh di nagari urang, hujan batu di nagari kito, nan kampung ka di jalang juo.